The English commentary throughout the live stream, while my two colleagues will be conducting the vernacular languages commentary. Ladies and gentlemen, we are here in Black Rock Camp, Votualevu in Nadi. Today is quite a significant, important day to the Republic of Fiji Military Forces as they await the arrival of the chief guest, the United Nations Under Secretary General for Peace Operations, Sir Jean-Pierre Lacroix. Ladies and gentlemen, the Prime Minister of the Republic of Fiji is also present, along with the Minister for Defence, the Honourable Pio Tikoduadua, and the Minister for Foreign Affairs, Honourable Sakiasi Ditoka. Indeed, ladies and gentlemen, we also have Fiji's permanent representative to the United Nations, Mr. Filipo Tarakinikini. Vinaka Meli, ni bula saka na wekada na vakarorogo toka mai na veiyasai Viti, vakakina mai na veiyasai vuravura. Kakaburaki ena mataka oqo e qaravi toka ena itikotiko ni mataivalu ena kena oqo e Black Rock e Nadi. Ena kena mai qaravi tiko nodra mai tavaki tiko na UN Under Secretary General for Peace Operations, Jean-Pierre Lacroix, era veisiko tiko ga mai tiki ni nodra ituvatuva ena vuku ni veimaliwai ni noda matanitu ka vakakina na matabose levu kei vuravura. नमस्कार, मैं महिमा खान Fiji government page के live stream में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम नाडी के वतुआलेवु में स्थित black rock camp से लाइव है, जहां यूनाइटेड नेशंस के Under Secretary General for Peace Operations माननीय जॉन पियर लाक्वा के लिए एक पारंपरिक स्वागत समारोह का आयोजन किया गया है। इस खास अवसर पर फिजी के प्रधानमंत्री माननीय सिटिवेनी रबुका जी भी उपस्थित है। उनके साथ-साथ minister for defence माननीय पियो तिकुद्वादुआ और minister for foreign affairs माननीय सकियासी दितोका भी समारोह में शामिल है। ये पारंपरिक स्वागत समारोह फिजी और यूनाइटेड नेशंस के बीच शांति, सहयोग और मजबूत संबंधों को दर्शाता है। हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हम इस खास समारोह की पूरी जानकारी आप तक पहुंचाते रहेंगे। Yes, ladies and gentlemen, according to the program, Sir Jean-Pierre Lacroix will be accorded the 50-man guard of honor. He will be received by the commander of the Republic of Fiji Military Forces at the main gate. Sa wati ga ena vanua vakarautaki ena itikotiko oqo e Black Rock na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, vakakina vua na Minister ni Tataqomaki, Pio Tikoduadua, Minister ni Veika ni Vanua Tani, Sakiasi Ditoka, ka vakakina na noda mata ki na matabose levu kei vuravura, Filipo Tarakinikini. Fiji का United nation peace keeping में योगदान का दशकों से रहा है। सन 1978 में फिजी ने लेबनान में United Nations interim force यानी यूनिफिल में अपना पीसकीपर्स भेजे थे। तब से लेकर आज तक फिजियन सिपाही और पुलिस ऑफिसर्स ने दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में यूनाइटेड नेशंस के साथ मिलकर शांति और स्थिरता बनाए रखने में योगदान दिया है। फिजी के लिए पीसकीपिंग सिर्फ एक मिलिट्री कमिटमेंट नहीं है, ये दुनिया में शांति, सुरक्षा और सहयोग के प्रति फिजी के प्रतिबद्धता को दर्शाता है। Yes, indeed. Ladies and gentlemen, today's visit is a proud moment for Fiji. We welcome the United Nations Under Secretary General for Peace Operations, Sir Jean-Pierre Lacroix, to the Black Rock Camp. Ladies and gentlemen, his visit reflects the high regard that the United Nations has for Fiji, Fiji's long-standing contribution to global peace and security. Yes, indeed, ladies and gentlemen, this is more than a courtesy visit. It demonstrates, rather, the continued partnership between Fiji and the United Nations in peacekeeping. जैसे कि हम देख सकते हैं, हमारे मुख्य अतिथि यूनाइटेड नेशंस के under secretary general for peace operations माननीय Jean Pierre Lacroix का आगमन हो चुका है। Ia, ni sa na raica tiko qori na veika sa yaco toka ena mataka oqo, eda sa kidavaki tiko ena vakarokoroko vakaivalu, 50 na liga ni wau mai na liga ni mataivalu ni Viti era kidavaka tiko na UN Under Secretary General for Peace Operations, Jean Lacroix. Yes, ladies and gentlemen, as televised, the United Nations Under Secretary General for Peace Operations, Sir Jean Pierre Lacroix, has just been accorded the Guard of Honor here at the Black Rock Camp. He is also Lady Simpson, representing the Soldier! Arms! Guards! General salute! Present! Arms! Guards! Soldier! Arms! जिस black rock camp से हम आज लाइव हैं, ये सिर्फ एक मिलिट्री फैसिलिटी नहीं है, बल्कि ट्रेनिंग और रीजनल कोऑपरेशन के लिए भी एक महत्व सेंटर है। यहाँ मिलिट्री और पुलिस ऑफिसर्स को पीसकीपिंग के लिए तैयार किया जाता है। Sa liutaka tiko mai na ilakolako na komada ni mataivalu, Ro Jone Kalouniwai, ka vaka kina na vulagi ka sureti tiko mai me ra na mai sikova tiko na itikotiko ni mataivalu oqo e Black Rock. Da na qai sarava tiko ena veika ena yaco tiko ena siga edaidai. Yes, ladies and gentlemen, as you may notice, the United Nations Under Secretary General for Peace Operation has just concluded with the 50-man Guard of Honor. He has been escorted by the Commander of the Republic of Fiji Military Forces, Ro Jone Kalouniwai. He will be escorted here, where they will be conducting the traditional ceremony of welcome, where the Prime Minister is also awaiting for his arrival. Vinaka. Ia, sa dina sara, sa na waraki tu ga ena gauna oqo na veiqaravi vakavanua vakaturaga me ra na kidavaki kina na UN Under Secretary General for Peace Operations, Jean Pierre Lacroix, me vaka ni ra na mai veisiko tiko ena siga edaidai ena vuku tiko ga ni sema ni veiwekani koto kina na noda matanitu kei na matabose levu kei vuravura. Vakabibi tiko na cakacaka ni tataqomaki kei na veisau tutaki. The United Nations Under Secretary General for Department of Peace Operation, Mr. Jean-Pierre Lacroix, and your esteemed members of your delegation, on behalf of the Prime Minister of the Republic of Fiji, Honorable Sitiveni Ligamamada Rabuka, Cabinet Minister present here with this morning, distinguished guests, it is indeed my honor to welcome you, sir, and your delegation to the Republic of Fiji Military Forces Joint Task Force Command Black Rock Camp this morning. Sir, bula vinaka, bonjour, and a very good morning to you. Ladies and gentlemen, before we proceed with the traditional welcoming ceremony, I will explain the importance of this ceremony to Fiji and her people. Before we commence with the traditional welcoming ceremony known as the Iqaloqalovi and Isevusevu, I will invite the RFMF chaplain to lead us in the opening prayer. We will then proceed with the traditional welcoming ceremony. Following the traditional welcoming ceremony, I will invite our chief guest, the United Nations Under Secretary General for Department of Peace, to deliver his address this morning. This will be followed by the Uluvi ni Vosa Vakaturaga, and the conclusion of the Uluvi ni Vosa Vakaturaga will mark the end of the traditional welcoming ceremony, after which our chief guest, official entourage, distinguished guest will join the Prime Minister of Fiji, Honorable Sitiveni Ligamamada Rabuka, and delegation for morning tea at the patio. Following morning tea, we will visit the HADR warehouse. Along the way, a small display from the United Nations standby team showcasing the organic capability to that unit. We will then proceed to the HADR warehouse, where a short brief will be conducted, after which we'll then proceed to the wreath-laying ceremony at the Peacekeeping Memorial in front of the headquarters of the Joint Task Force Command. This will be followed by a peacekeeping brief at the JTFC conference room and a media engagement. After the media engagement, lunch will be served with entertainment from the RFMF Jazz Band. After lunch, we will then proceed back to the UN school, where a talanoa session will be conducted, and the conclusion of this engagement will mark the end of the official program at Black Rock Camp this morning. Without further ado, to commence today's program, I respectfully invite our RFMF chaplain to lead us in the opening prayers. Let us pray. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. We sit in silence in thy presence, O God, to acknowledge your sovereignty. Your word reminds us that this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad with it. As we receive our chief guest this morning, it's indeed a great privilege and honor for us, Lord, to acknowledge your presence. We thank you. We thank you for such a time as this. We thank you for answering our prayers. We thank you for open doors and opportunity. Lord, we thank you for their life, for their dedication and their commitment. As we commence for our activities of this morning, Lord, we asking for your favor. We asking for your blessing and we asking for your presence. In your name, Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Thank you, Chaplain, for blessing this occasion. Honored guests, ladies and gentlemen, it is indeed my honor to explain the importance of this ceremony. The Iqaloqalovi is a traditional welcoming ceremony reserved for high chiefs and esteemed guests. During the ceremony, participant sits on the floor, as it would be disrespectful to elevate themselves above the guests. A solemn silence is observed by those in attendance, allowing only the performers to speak. This atmosphere of silence lends dignity to the ceremony and evokes deep sense of respect and emotion. In Fijian culture, these ceremonies are moments of communal connection and communication with spiritual world, which we believe they are part of. The words spoken during this ritual seeks blessings and favor from the spiritual gods to bring prosperity to the land and the seas, foster goodwill and friendship, improve the weather and the harvest, forge peace among nations, and protect them from evil. Both the guests and community are richly blessed during these ceremonies. These welcoming ceremonies truly reflect the warmth with which Fijian leaders and their respective people and their honored guests. The ceremonies allow a structured sequence, beginning with a pre-landing assurance of welcome and continuing with the provision of food, drinks, and entertainment to make the visit enjoyable and memorable. The Matanivanua. The Matanivanua is a guest of honor's herald or spokesperson. He sits close to the guest of honor during the ceremonies, delivering formal speeches and receiving and acknowledging presentations on his behalf. The Tama. As the guest of honor enters the enclosure, he was greeted with an acclamation or chant by the assembled chiefs. The Matanivanua responded, and this is a respectful greeting used in any function. Fijians do not cheer their chiefs. Apart from the Tama, loud and noisy behavior is considered disrespectful, and strict silence is observed. The Iqaloqalovi or the presentation of whale's tooth. This is the first ceremony akin to being granted the freedom of the city. It involves the presentation of tabua, or whale's tooth, the ultimate symbol of wealth in a Fijian society, along with words of assurance that visitors are welcome. The guest of honor accepts the tabua with his left hand and its cord with the right, pausing briefly for the Matanivanua to utter his acclamation and clap before handing the tabua to the Matanivanua, who formally accepts it on his behalf. The Isevusevu, or the presentation of yaqona. The sevusevu usually consists of a large root of yaqona presented to the guest of honor with a formal speech. The Matanivanua then walks to the sevusevu and accepts it with a formal response on behalf of the guest of honor. The Uluvi ni Vosa Vakaturaga. The guest of honor's address is acknowledged with thanks by spokesperson representing those performing the ceremonies. Honored guests, delegates, ladies and gentlemen, we will now proceed with the traditional welcoming ceremony. Naka. Oi, oi, oi. Vakaturaga saka ina matabose levu ni noda vuravura. Sa dabe saka na neimami vulagi dokai ena mataka saka nikua. Ina na kena dela ni vanua vakaturaga era veitalai saka tiko mai kina na liuliu levu ni matabose ni vuravura. Dua saka na kamunaga au sa mai laveta e matamuni ena mataka saka nikua. Sa kamunaga saka ni matanitu o Viti kei na kena kawatamata. Era vakadinadina bula saka na mataka nikua na liuliu ni matanitu ena nodra dela ni vanua vakaturaga ena qoro vakarua, o ni turaga na Tui Nabatu. Na kena matanitu vanua, Kubuna, vei ira saka na gone turaga na Vunivalu Tui Kaba. Burebasaga, gone marama bale na Roko Tui Dreketi, turaga na Vunivalu. Kei na matanitu veiwekani qaqa saka na Tovata. Me vakasakasaka vakamacalataki taumada, kamunaga saka oqo sa kemuni qalovi vakaturaga. Ni sa yaco bogi saka tiko mai, dodonu me keimami gole saka yani, keimami lai waraka na waqa vanua. Ia ni sa sema mai o vuravura na kena matanisiga na siga edaidai, sa ra veitalai saka mai na liuliu ni matanitu me dua saka na kamunaga me kemuni qalovi vakaturaga. Keimami sa ciqoma na nomuni gole saka mai ena dela isoso ni neimami vanua. Keimami vakabauta ni oni kauta saka tiko mai na kalougata, ni kauta saka mai na tiko vinaka, ni kauta saka tale ga mai na veiwekani vinaka, me vaka era sa veiwekanitaka mai na neimami turaga bale me yacova saka tiko mai na siga edaidai. Kamunaga saka sa vakaraitaki tale ga ni dua na vesu yaqona sa ivakatokai saka me sevusevu vakaturaga. Sevuci saka tale tiko ga kina na nomuni lakolako ena vuku saka ni veitalai keimami namaka ni na oti saka na veiqaravi na siga edaidai, eda na marau vata me vaka saka ni na neimami a marautaka na kaci ni neimami vanua me keimami veiqaravi ena mataivalu cokovata. Era sa dabe na iliuliu ni matanitu, era dabe saka na neimami iliuliu ni veitabana vakamatanitu. Au sa mai tekiduru na kena tamata meu laveta na kamunaga ni matanitu o Viti ena matamuni saka ena mataka edaidai. Sega saka na vosa matau, keimami sa vakanuinui ni na cagi donu saka na nomuni mai tiko vakalekaleka vei keimami ena siga edaidai. Vosa saka ni cava mai cavuta, sa kamunaga saka tiko ga mo ni qalovi kina na neimami vulagi dokai. Keimami ciqoma na nomuni gole mai. Keimami vakanuinui ni ni na mai marautaka na nomuni mai tiko vakalekaleka ena dela ni soso ni neimami vanua. Sevusevu cava keimami mai laveta e matamuni? Ni sa gole saka mai ena dua na ituvatuva, ena dua na matabose keimami dau raica cake saka tiko ga yani. Keimami dau masuta tiko ga yani. Era sa soli bula kina na neimami qase ena vuku ni veitalai ena buturara ni valu ena veiyasai vuravura. Ia ni tadu bula mai, keimami raica na matanavotu ena mataka edaidai. Sa ka levu saka na vakavinavinaka. Balabalavu saka na vosa ni kamunaga, na iqaloqalovi vakaturaga. Au sa vakacabera saka ki na nomuni dela ni vanua vakaturaga, ki na matabose levu i vuravura, kei na kena muri. Sosoro kece tu. Mai luvaka saka iko na kamunaga na iqaloqalo vakauraga. Nodra kamunaga saka iko na liuliu saka ni ma'a ni Ovi'i. Kena veiliuaki era sa vakavusa ena yasai rua na ma'a ni siga nikua. Na vanua era dau vakamenemenei saka kina na qoro vakarua, vanua na uraga na Inavatu. Kamunaga saka ni kena doka ni bure o loma ni inikava na yasana. Ena vanua i Kubuna, vanua na uraga na Vunivalu i Kaba. Burebasaga, vanua na bale rau i Rekei. Uraga na Vunivalu. Kena ma'a ni Uvea ka ni qaqa na Tovata. Dabe saka ena kamunaga na yasai rau, sa dabe saka iko na Vunivola Udei ni ma'a ni Ucova. Ka levu saka iko na vakavinavinaka. Ka levu saka iko na doka na vuku ni veivakauraga'aki. Me ciqomi saka ina na vuniyaqona levu kei na kena kamunaga. O koya saka iko me qalovi vakauraga. E kiduri saka na kena ma'a. Vakavinavinaka saka iko, domona saka iko na uraga na Vunivola Udei. Ena vuku ni veivakauraga'aki. Kena veisima'i saka iko na veiwekani e rua. E vuku saka mai na veigauna sa o yani me yacova mai na siga edaidai. Gusuna saka ina na uraga na Vunivola Udei na vakavinavinaka. Vara me adra ni na rawa ni oqo na kena irairai. Vakadinadina ni bula saka ina na siga nikua na kena se sau saka iko na ovo na ivalavala vakavanua. Tou kilai yani saka ina na vanua o Vi'i. Kena veiliuaki kei na kena veiqaravi. Kamunaga sa kerei me sa lave saka i lagi vua na Kalou. Me solia saka mai na kena loloma kei na kena veivakalougatataki. Kalougata saka iko na ma'a ni Ovi'i na kena veiliuaki kei na kena veiqaravi. Cecebuya saka iko na droini ni mai valu toka vaa, eda vakalou ga vei Jiova meda bula. Mana! Ei dina, amdo, do, amdo, do. Na qo na kamunaga levu sa vura, na sa vakalevu. Amo sa una kamunaga levu, na sa vakalevu. Awa ni koya na turaga. Wai ni saka. Dara na turaga, koya na turaga. Ambo. You receive it with your cup. This. Hold it up to him and he'll pour it into it. Pour it in. Yeah, that's it. Bula. Ni sa bula. Ai maca tu na koro vakaturaga. Maca tu na koro vakaturaga. Honored guests, ladies and gentlemen, I now have the honor in inviting the United Nations Under Secretary General for Department of Peace Operation to deliver his address. Sir, the floor is yours. Honorable Prime Minister, Honorable Cabinet Ministers, Generals, Officers, ladies and gentlemen. First of all, I would like to express my very sincere and deep gratitude for this welcome ceremony and for the very warm welcome that you've been kind enough to extend to me and through me to my colleagues. It's a pleasure to be here and it's a honor. I think that this welcoming ceremony reflects the generosity of the people of Fiji. The same generosity is expressed by the valiant peacekeepers from Fiji, who serve and have been serving for many decades in the cause of peace in many regions across the world, far from home, very far from home, with bravery and gallantry. I want to pay tribute to them, to the men and women from Fiji who are currently serving in the Middle East or in Africa. I want to pay my respect to those who made the ultimate sacrifice in the service of peace. And I want to express our immense gratitude to Fiji for this commitment to serving peace. Fiji truly is an example of dedication and commitment to humanity. It's the highest troop contributing and police contributing country per capita. And I think that it is so by far. And I think that this reflects very eloquently the importance that your country attaches to serving the cause of humanity, peace, and the well-being of people across the world. And it's all the more impressive that you are in a region which is far from where most of our peacekeeping operations are, and yet that has not deterred you from pursuing that commitment. We are looking forward to continuing the wonderful cooperation we've had with your country. We would want to develop it further, and I believe that looking at this very impressive training facilities, and there is a lot of potential that we would wish to explore with you to do more. I would be remiss if I didn't mention the other important causes for which Fiji has been always at the forefront, Excellency, Honorable Prime Minister, your country's commitment to participating actively in the fight against climate change, which affects your country and the region in a very significant way, your commitment to being an active contributor to the security and safety of the whole region in the Pacific is also very valuable and appreciated, and we are very much looking forward to working with you so that the voice of Fiji and indeed the voice of the Pacific region is being heard loudly in the efforts that we will continue to make, and even we will step up these efforts to make sure that we as United Nations, we continue to be ready to serve peace in the existing operations, but also in future operations if the case occurs. So, Your Excellency, Prime Minister, thank you again so much. Thank you to all those who made this welcoming ceremony a wonderful occasion, which I am certain I will remember for years and decades. On behalf of my colleagues and myself, I extend my gratitude, and I assure you that this day will mark an important step in the common work that we do and that we will continue to do, serving peace, serving humanity. So again, thank you so much and all the best. Ravitu. Mabaleka tu mada ga na itutu vakaturaga. Itutu toso tu mai na dela ni teveli. Ni tu vakavata ni vanua vuravura. Tei saka tiko mada ga na itutu vakaturaga. Ka da vakalougatataka tu meda bula. Mana! E dina. Sir, thank you very much for your inspiring address and your encouraging remarks this morning. On behalf of the Honorable Prime Minister of the Republic of Fiji, we sincerely appreciate your presence with us today. Ladies and gentlemen, this concludes the traditional welcoming ceremony. May I now invite our chief guest, the United Nations Under Secretary General for Department of Peace Operation, together with your esteemed entourage, to join the Honorable Prime Minister of Republic of Fiji, members of the cabinet, of cabinet ministers, and distinguished guests for morning tea at the patio. Ladies and gentlemen, for those of us that has just joined in, rather, the United Nations Under Secretary General for Peace Operations, Sir Jean-Pierre Lacroix, has already been conducted the Guard of Honor and inspection. The inspection of the guard is a long-standing military tradition, symbolizing discipline, professionalism, and the readiness of the force. On that note, ladies and gentlemen, the traditional welcome ceremony has just been successfully conducted by a representative from the Republic of Fiji Military Forces to the United Nations Under Secretary General for Peace Operations, Sir Jean-Pierre Lacroix, here in Black Rock Camp, Votualevu, Nadi. To our viewers, the traditional welcome ceremony, you know, reflects Fiji's respect, hospitality, and cultural heritage. It is one of the biggest forms of welcoming distinguished guests and symbolizes friendship, peace, and mutual respect. Also, ladies and gentlemen, as you might have witnessed, the offering of the yaqona or kava is a gesture of respect and acceptance into the community. Dina sara. एक बार फिर महिमा खान आपका Fiji government page live stream में हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम यहाँ फिजी के समृद्ध परंपरा और धर्म के एक खास झलक देख रहे हैं। पारंपरिक स्वागत समारोह में मेहमान के प्रति सम्मान, मेहमान नवाजी और दोस्ती को दर्शाता है। हम देख सकते हैं कि हमारे मुख्य अतिथि यूनाइटेड नेशंस के Under Secretary General for Peace Operations माननीय John Pierre Lacroix का फीजी के पारंपरिक रीति रिवाज के साथ स्वागत किया गया। जैसे कि हम देख सकते थे, गालोगलावी का निधन हो गया है। ये फीजी के पारंपरिक स्वागत समारोह का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, जो मेहमान के प्रति सम्मान और स्वागत की भावना को दर्शाता है। ये समारोह फीजी की मेहमान नवाजी, सम्मान और दोस्ती की भावना को दर्शाता है। इस खास अवसर पर फीजी और यूनाइटेड नेशंस के बीच मजबूत संबंधों और पीस कीपिंग में फीजी के लंबे समय से चले आ रहे योगदान को भी याद किया जाता है। अभी हमने देखा कि हमारे मुख्य अतिथि यूनाइटेड नेशंस के Under Secretary General for Peace Operations माननीय जॉन पियर लाक्वा और फीजी के प्रधानमंत्री माननीय सितिवेनी रंबुका जी को यंगोना की पेशकश की गई। जी हाँ, यंगोना की पेशकश फीजी की पारंपरिक स्वागत समारोह का एक हिस्सा है। ये मेहमानों के प्रति सम्मान, स्वीकार और दोस्ती की भावना को दर्शाता है। Vinaka, sa vakacavari na veiqaravi vakavanua, ka kidavaki kina na United Nations Under Secretary General for Peace Operations, Jean Pierre Lacroix, ka tikitiki ga ni nona mai veisiko ki na noda matanitu, vakabibi ena itikotiko ni mataivalu e Black Rock e Nadi, me vaka ni sa rairai vakadinadinataka tiko ena gauna oqo. Dua sara tale ga na nona vosa na vulagi dokai, ka dua na tikina e vakabibitaka tiko ga na kena sagai me vaqaqacotaki tiko ga na veiwekani balavu sara, sa vakayacora tiko na noda matanitu kei na matabose levu kei vuravura. Vakabibi tiko na cakacaka ni veisaututaki kei na veitaqomaki ka ra sa gole tiko kina na noda lewe ni mataivalu kei na veitabana tale eso me ra tiki tiko ni veiqaravi me tekivu sara mai na 1978 ka yacova tiko mai edaidai. Tiko kina ena sigalevu oqo na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, na Minisita ni Veitaqomaki kei na Veika ni Sotia Luveisulu, Pio Tikoduadua, na Minisita ni Veika ni Vanua Tani, Sakiasi Ditoka, ka vaka kina na noda mata ki na matabose levu kei vuravura, Filipo Tarakinikini, ka sa na mai vakacavari toka kina na kakaburaki ena mataka oqo. E tiki sara tale tiko ga ni porokaramu ena siga nikua ni na sureti tiko na vulagi dokai me na laki sikova e vica na iyaya vakarautaki ni mataivalu, sa vakarautaki tiko kei na vanua, me na laki sikova, ka tiki tiko ni nodra vakarautaki na lewe ni noda mataivalu ni vakarau, kei na veitabana tale eso ni ra vakarau biuta na noda vanua ki na cakacaka era sa kacivi kina ka ra bole mate kina ena cakacaka ni tiko veisaututaki kei na tataqomaki. Sa cava kina na kakaburaki ena, sa cava kina na kakaburaki ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai, wekamuni o Butabua, ni kalougata.